Arekkán hotá óilde, zarár góror maze zamai bou hoijja diye otóba baf maye hoijja diye, government aiyóre saiyóre fuain loi zagói. Yián ebbe guarantee, Amerikat endilla, Kanadat endilla, Yuropor decor maze beci endilla. Tóile fuain zettó loi giyói, eçé foster care hoó, foster care hoó de, fale de, eçé maincé fuain, oinno maincór fuain, hoijja foijja diye de héndilla familyr fuain ókkol government e loi aile fale de, oinno maincór gór asé, beci sóilde Christianor gór, ke Musolmane no goré. Tóile tuáñr fuare ki hábar? Tuáñr fuare torbiyot ki de, torbiyot hoó de ki dormo gora ba adot akhlak cíka, hoilla de tuñí hoi no faro, no zano. Ki hábar yián hoi no faro, ki halal hábar? Na ki mone hoó de tará há de ín hábar? Te ín kessú hoi no faro. Ar fuare ki Allah Rosulor hotá cíyar, naki tará gorér de, tará fuza gorér de ín gorér? Ín kessú hoi no fariba. Kessú no zano. Tuáñr fuain hín, ammá tuáñra gom ói baade uddó, tuáñr fuain tuáñre ainte ainte, tuáñrttu ebbe hom maze 10 mac, 1 bosór, óitoba óit fare 1.5 bosór zaibói. Tóile onora zodi húciyar gorí ei ziníccán kéyal rakíyore, ói añí hoórir, tiañ hodún faiyí, tiañ beci fonor maze honó gozob nái, yián hóraf ziníc, yián Allar rahmot. Toi zodi beci sá hoijjó duwa, añár maálla di feçaiyum, añár boinolla di feçaiyum, añár talado báilla di feçaiyum, beçiye hoór endilla, beça hoór añálla di feçaiyum. Tóile tuáñra borasór ek gorí, túra gorí di feço, beggún no di feçaiyére, zamair egana gucílla kessú do, bouwor egana gucílla kessú doile, eçé soli fare fán rakí baade eri. Toi héndilla ódde óile hoziya gán no óibo. Hoziya no óile tuáñrar ei adoijja fuain, tuáñrattú hotozon asé, ei fuainnúnore loi zaiyére háram hábai, ei añárar dormor maze ziín gorí no fare de héndilla ziníc, uldha fuldha cíka de, híinottú basai fariba. Fuainor, mane fuainnúnore nizor musolman hísabe rakí, nizor áte ma rakíbolla onoráttu honó osubida no óibo. Ei ziníccán zodi onora kéyal gorí soli farar de, incállah. Zita Channel, acá raikkúm.